o tatali ke ko toa o tatali ke te a la mari pe o amana ki le ke ne folo fola o hanga to la mari ke ko toa o la ka nge whaka mua e tangata le o ai mafua e ata tuku ke falala isileri tuku ke falala i tangata le o ke mafua e ata ka e falala isileria ke ko toa e o kuia e ki o toa e alo o wha, pia moe ka kato e huhui. Pe koe moni e ne huhui a isileri, pe he kotoa o e ne ngahi anga kovi. Tawange ke a fio e te koe e ki. Ke tau lotu. E ki e fufonga hifo ke mau koleni. Pia ke alo o whange mua ke so mau tō taha koeni. Timote ila yuti. Tongotea. Ai ko ke ui, ke ne hiki atu me he maa koe ni. Tālia ke whataha anga ho kau maa o ni i he puri anga e maa mo e merino. O ku whanga te maa kore ni a Kiristo ka ko maa o iki. Amen. Te te reo le, whaai le mai. Kua mai tau, hiwa kamata. Ugadaki, como bem claro. Patapu que assim eu estou a mas. O
kune afi o whakalilo. I o tau loto ngā me mo tau ngā loto whoku. Tulo atu pia mo e kotu tok tapun. Tupe mo ke u puke e whenga maari e koe. Ke u whawhawha ia te hotau e ki huhui. Ka koe e ki toi tu ko Jesu Christo. O ku haana e whilau amna ke tau whaihana mo hati. Ono tautari whiawhia. Te mono tautari mawhana. Whahu. Te eke umotua. Pare whau moho eiti. Tau pia ulo. Kau mai si kai ngā katoa pē. Me tauranga mata mahina hoko. I kai ngalo pe tau mia. Ono taitari whiawhia mo mawhana. I whai nganu. Kau mā kulai Aotearoa. Kai, whami, toa apanolo, me api ko utua ne. Taitari loto mawhana, leo mo kuia ke loi mata e o tākoe. Si kai ngā o whakatoa ko tau te fua. I whare hu whanga o sangato pe te losa nere. Tahasi e le sit, kone te tau mai. Timote i la iuti Tongotea. Malo e la Maria Pākei ne wa. Patawahi ke hoko e hiki whelolo Misa whawhita ini. Koe oho whanonga. I e tamai koe ni. Teu e whakamāwā e whakaheke te whalau. Whakanokononga ki e whamiri sione tui fua. E ki a Mariana Tiri. Tonga e whangatakoua, whamokopuna, o lo te whare koe. Whakalahi ake ni mōtolu, o mō mea pi lau, kore ke tō taha me whakahokua te Pio Kalasi, ke lawa mai ke whakahokua. Lewa whakahokua o tawat. Kole ki hu whakamalo atu i he tala whatapu ko ose noa whaki. Ka tā ke whahoko atu e Pio Kalasi nou. O i tamahi ko eni, Timote e la iuti Tongotea. Na e whanau i a Timote e la iuti Tongotea, i e au tahiwa o katopa tahiwa ni mataha. I hongo mātua, whinau mapu e whanga paki i Tongotea, emosione Tongotea o tua neki vare wawau. Ko Timote e la iuti Tongotea, ko e whika hongo fulu ia i he whanau e toko tahaua. Aia koe lahi taha, man siu hausia, kone mamao atu. Fakaosi tau Tongotea, kone mamao atu. Se lui Tongotea, kone mamao atu. Mele lupe hema, kone mamao atu. Fusi hausia, kone mamao atu. Melesi Tongotea, malolo ke ipine mui. A sena fotu, o kune iheni mo ki tau tolu. Te wila Wolfgram, o kune iheni mo ki tau tolu. Sione manu Tongotea, o kune kei mo uile leipe i tua neki vare pava. Timote e la iuti Tongotea,
tuunga ia ta whatataha mai ia ahoni. Pita Tongotea ko ne mama o atu. E sisi taha ko takui Tongotea e pekia ke i vare pe. Ie ne ke i vare na e ave ai he toko ua o ene whae Ameria ofa ki mala e kuma. He ne ke i fine mui na ne ohi ai pekia. Ia hiri hangahi tau na e mauhoa a Ameria pe mo ene asi hoko fifita. Ka koe pure ako lolotonga ia e taimi ko ia o e GPS atua nek vare. Ane whakahingoa ia e kita masi i ko e laiuti. Nai hokoa ai tamai ko e ni ko e lahitaha he whanau e toko ono a Ameria. Pea mo ene asi whakahoko fifita. Lahitaha ko Timote e laiuti Tongotea. Simata e la a kapukawa ko ne mama o atu. Kolobula mewhi o kune iheni mo ki tau tolu. Miriami ko toni fifita mo uile leipe ke inofotu anek vare. Uhila mo elangi fifita mo uile leipe mo Hawaii. Selina fifita hufanga mo uile leipe i tonga tapu. Ya sisi taha ko si austu po fifita ko ne mama o atu. Nai tupu hake pea a Timote e laiuti i tuane ki vare. O ako i he GPS a tuane ki vare. Pena i hiki whanua mai a tamai ko e niki tonga eiki. O hoko atu e ne ako i he lautohi lotoloto a manga ia. Pene toki Fakaosi rewa ki he kolisi piula. E ne hiri me he nofo me he ako. Nai hoko atu ai pea Timote, o whakakaunga tā maki, i e ngāwe anga e whare maa stan mawhi mai le taha, whakataha mono ki te hina ko Pita Tongotea, ko ne mama o atu. Taimi ko e nine whakatokanga i he ngāwe angani e Timote, ki fūlanga kari, ko huri, ko futoa ko ahopani lolo, tau lama wāke. Kone whakaamua haahu, kene sei a matalai langa kari ko e ni. Nei kai whilinga ua pele rei ai e ne whakakaukau. Kane whakalanga mai o tauhi, e koe manako ia honoloto. Nane kumuni pe, e ne tapu uri varea. Koe taumua o ene osiki a verenga. E fūlanga kāri kua huri ono, hoko ia ko hono kakala taurewa, whanonga anga o taimi ki i tāniti. Koe huri ne whakalanga me he api ko utu o ne, a ene tahai mata i koloa o whaanga mamae, Saverina Feliva, te li ki oko mafi, o hala tukutonga. Pāki mo e toi pe pehe ki he taaki mo e aha. Ko ha waka, ko tongi aki ua, ka oku tu ope matawhala. Ko toa pete me la. Nei whahoko ai e whao na whamiri, e tāpuaki ki naua he eiki, aki hatoko ua, ko whakalahi ki heo no i ka veinga. Isa, ko e walu i hingana, hono manawa. Ko ha koloa fufu ia, ke ne kumuni o laukau aki, he ne whai whanoma pirikimi, i ene tui, pe mo ene whalala o tua. Asi ene whekita loto, mai pō, pikitai, ki hono losa io. O lahi taha ia soani tui fua maalafu, whanau e toko ono, moko puna e tahaua, puna nofo i Okalani Nusila. Maria Nativi halafihi, whanau e toko ono, moko puna e fitu, puna nofo Amerika. Tolu ko vilipaku, me si malolo ke isi, e fika whaa, ele se te tai, whanau e toko whaa, makapuna e hiva, nofo Australia. Petirisa Mailangi, whanau e toko ono,
Mai moko puna e hongo fulu, nofo Australia. Fika ono, Teresia o Fakitutuna, nofo Australia. Fika fitu a Raymond atanasio Tongotea, whanau e toko nima, mai maka puna e fitu, nofo pei o Kalanini, New Zealand. Sisi tahalewa Maria Ansasio, Talakai, whanau e toko nima, mai maka puna e taha. Na nofo pei o Kalanini. Ko Timote e la yuti, ko tangata mo ui longo mo ui fia. Ko tangata nei fotu mo fua, mai tari kakai, ta ofa ki taha kotoa. Tuku pā i ono lakanga ko tamai ki ki mautolu, mo i kui ki mau whanau, ka kono whanga moko puna ko tāpua ki aki. E ene mo ui ai whei lau, kia ki mautoro. Tangata na ane manako ki he lau mauloto e tohi tapu mo ene ngahi vesi i lau loto. Na ane manako foki ki he hiwa. Koe tangata ne hasino mai he ne tō o ngā a ngahi wha i ka reiko la. Ai whaka apa, ai loto tō, anga whatō ki lalo. Tau hiwa pe mo mamahi mea. O tatau pe ki hono whangatua whawhine, whangatoko ua, pia mo whamiri. Ko tangata mo ui longo mo ui au pito a Timote, he ngāwe i hono kotoa he nofo ai whamiri, ka inga, mo nofo whakakouni o, o tatau pe i he siasi, pia mo whono. Ko malae, na manako tahai a Timote e la yuti, ko tau maa. Penai koe tufa mo tiriwa e ngahi foi mā. E whai mā nāko ki ai, e kohono tufa ka ngā ia ne au o taki ngā aue, e ngahi ta ulahi i e whare mā hamoko. Ta hiwa hiwa, na hik whonua mai ai ongo mātu animo ki Australia. E nā ne whakakaunga tā maki e ngāwe anga Atlas Removal, kin pēla. Pea hiki me iai, i he taimi o ngā aue he TNT a Australia i Sene. I he tā o tahiwa he wawalu nai, na ana toi hiki whonua mai ki New Zealand, o whakakaunga tā maki he komunio a Sopsio o Maria i Onehanga. Uafe mātaha, na huai o ngā aue i he Panteria Bakery, oa oai ki he uanoa, uafe, uatolu. Ki he tau tatau ai pē, na ne hiki mai, ki he komunio o Sangato Petlosa nere. Whakakaunga tā maki he hiwa o ne hoko koe pure hiwa, i he uafe taha o no. Pena ne hoko koe taki, kau taha Maria, i he tau e tolu. Pena ne hoko koe tokoni. Ia ngata. Ko Timote, koe tangata ofa, he na ane tufo e fo i maa, moha mea pēna ane mau i hana ni maa, ki he kakai toko lahi, tangata i tokoni, ka tau ai pē whaamiri pia moi maheni. Koe maa loloeni a Timote, e la iuti, ko kakato hono whitu mawhulu maa tolu tau pia moi mahina e hiwa maa. Kono whanga mga puna uwaki e uahiwa, e mono whanga mga puna ua e whanima. Isa, he tau mai ana e lava, ke whakatolonga, ai siare ta wha, e mo ene ala hafu. Pe tui pe mua asi ano pāo kakao, me hi mata mahina. Keye, ko whakatou katea. Malo moa si whakapaia poto he otu taulanga. I whare māma pe mo whatunga motua. Sio mafua kaunaka e halavona Eukarisia Maria tupu Imaculata ne mata mea tau wheiwa. Kai tufa hema ki Aotearoa. E fufonaki,
whakalau ai si umata. He kua haa huelo ngingila me i whatua. Wholawa si mauta mai ofa, kui tō nunga. Ngata he, no tālai whatongia, kai osi e mau ofa, tua whaata. Ko le pe whainga maari e koe ni. Whawapoa e si. Kono whoa ki ane mai e kamai o e koe ni. Timote i laiuti Tongotea. E ngai whakailonga koe Karistiane. Ko e uroa ki e whakailonga. Ko e te lango o e toitu. Ko e whakailonga e o Kristo ko e toitu me he mate. E ko e māmai a ki he mo ui i tāniti. I taimi mo i tāniti. Eiki. Ko e ngāu e toto iwi mo oski a mirenga. Ha ila iuti. O ku mautui mo ni ko uhina ne whalala i he māma o Kristo. Ko ia e māma tene tataki atu ia me he mate i he mo'ui me i taimi i i tāniti. Whakailonga hono ua. Ko e tohi o i o ngongo le nei. Eiki, lolotonga i kei mo ui ai lai uti. Nā ne mahuinga ia mo whainga ke whai taki ki he ngongo le lei o Kristo. Ko e mata wai o mo ui. Whakatawange ke talitali le lei e Kristo. Agi e tāla o e mo i tāngata. Whakailonga hono tolu ko e Kolosi. Eiki, nā ne tui whakapapa ko e Kolosi o Kristo a hono huhu ianga. Pea ko hono papitaiso nā ne tāri. Ia e Kolosi ki hene mo ui. Whakatawange ke nei nasi dewa i hei kuna i e Kristo ai angahala. Pea moe mate. Wailonga hono wha. Ko e losa ria o whina o i nai uti. Kono losa ria o whina na e whai aki e ne tauhi o wha. Mo e ne whelongo aki. Whe mātaki mo e whai o whina ko Maria. Whakatawange i lai uti. Ke e tataki atu koe he tama a Maria. Ki he mo i tainga tā. Mo e whia o i tāniti. Whakailonga hono ni maa. Ko e tāwala o whina o i lai uti. Nāne tala a ene mo ui āpasia. Whakaapa. Nāne whakahaaki ene toka ia mo ui. Ka inga pia mo hono tonga. Whakatawange Timote i lai uti, Tongotea. Ko anga whakaapa. Papasia mo whonga kāinga. E whakafua mai ai e tau kai e mo i tainga tāma au i e ahon.
tau tola lo fai o tua mafi mafi. O ne whamune mare tau ngahi ang hala. Ka e tataki tau tolo kia mo ui tai ngata. Ki tau lotu. E o tua mafi mafi. Nā ke ngāhi e whai taha o e tangata mo e whewhine. Ko e whakailonga e taha Kristo mo e siasi. Toko mai mua eiki ai me si mo e merino. Ia Timote i la iuti. Tongotea. Nā ne whai taha i e wheofo aki. Ono ua iwi. Wheriwa. Patawangi ko ni ngahi tō whātung ia mo ni ngahi ngā wei mamani. E honga i, e whakahonga i, e awhiona i he wani. Hangai ko whonga hifo ki ho tamai o eiki. Tamohono lau mai. Sao māua nā ngāwa whonga o ne whānau pa mo e whāmiri. Ai ni unau hanga atu ki ho manawa o whā. Mo wanga o wha. Whakaiwia e nau tui. O kei whakamama ho nau mawhasia. Mau kore ni a Kristo ko alo ka ko maweiki. Koe ulaki o e wholofola, to o ia, mi he tohi poto, wahe tolu. Ka koe lau maari, o e kakaianga tonu, o kunau i he nima, o e otua. Pea hei kai hawhakamamahi, e lam, o ala kia teki nau tō. Koe wakai ai whakasesere, nā nau hāmai, o hange o ku nau mate. Pea koe nau mawahe atu, o ku hā, o hange, ha whakatamaki. Mo e nau aluat, mi ate ki nau tōru. O ku hange, ha whaka auha. Ka o ku nau nonga ki nau tōru. O ku hange, ka pau, na nau au sia, hatau tea. O hange koe wakai, ai kakai. Ka ko e nau amanaki, na e moho, i he mo ui tae ngata. Ko ho nau mamahi, na e maama. Ka e whonu mahu o hua, ho nau tāpuaki. Ko hanga e he otua, o sivi i ki nau tolu, mo whakapapau, e nau tāu, ke nau kauwhakataha mō ia. Koe otua, ko ne sivi ki nau tolu, o hange ko hakoula, he ngoto umu. Mo tāri ki nau tolu, o hange, ko hawhei lau tutu. Pea ka hoko mai a ene a ahi. Tēnā o whe tapatapaki, mohu hulu,
hange ko mo fisi o i kakaha ai awhi. Tēnā o whai whakamāo, he ngahi pure anga, mo pure he kakai. Pea koe e ki, e hoko, ko hona au tuki, o tae naka. Ko ki nau toro o ku whalala ki a te ia. E mahino ki a te ki nau toro ai mo oni. Ko ki nau toro o ku whai tōnunga, tēnā mo ui whakataha mo ia he ofa. Pea koe kalāsia mo e manawa ofa, o ku tatari mai ki a te ki nau toro o ne whiri. Same fetaliaki, koeni homotali. Ko
Fola hano wa. Loma bahi balu. O kutau no fo akitari ki hano whakatau ataina ho tau ngahi sino. Ko ki nau tolu kotoa, o ku nau tuku ke whai ho nau tataki e lau maari e oi otua. Ko e whanau ki nau tolu ai otua. Nei kai ke tuku atu e otua hono lau maari e ke moto e hoko ai ko hakau po pula o mana wahe ki a te ia. Ko ne tuku atu hono lau maari e ka mo hoko ko ene whanau ke mo ui tamai ki ai. O ku tau ilo pau ko e whanau ki tau tolu ai otua. He ku ikai ngata pe he whakamooni ki ai a ho tau lau maari e. Kau toi whakamooni ki ai ai lau maari e oi otua. Iyo, ko ene whanau ki tau tolu. Pea kua pau, ke omi maa tau tolu, ai lelei kotoa pe, kone teu maa hono kakai. Nā moe langi tonu o Kristo, kua pau ki tau kau ai. He kua tau kau mo Kristo, he kahataki, hangahi mamahi. O ku whakapapa watu, kia teki mo tolu, ko e ngahi mamahi, o ku tau lolotonga mo uai, ko me asi ipe ia, ke fulangi, o teu ma tau tolu e o tua. Pe au whakaamu ai pe fonki, ai mea kotoa pe he lalo la a, ke whei moa'u ki he aho, e toki whakahai e he otua, ai kakai, ko hoko ko ene whana. Ko he tū ai pe, ai mea kotoa, na e whakatupu, te ko ene pehe, he koe whina ngalo ia oi otua. Ka op iai ai whakatua merie, he kua bete ange e he otua, ai mea kotoa kua whakatupu. Mei he pōpula, ki he auha, ke kau, he tau ataina whakalangi, ai whanau ai otua. He oku tau ilo, koi mea kotoa he lalo laa, ku whetō e aki, mo whelanga aki ai pe. O hange halanga. O a umai ki he ahoni, o whetō e aki foki ho tau loto, he oku tau kei tatari, ke whakahoko ho tau wohi. Aia, koe veteangi takato ho tau sino, mei he auha. He kua whakahā mai e he lau maari e, kua tau osi hoko ki tau tolu, koe whanau ai otua. Tokoteo e ongongo lelei, karataki o me haki ki o luna.
Ko wange ke afia de mo tolo ai eki. Ni me ngong lelei topu tapu nai tohi matiu. Fulu mataha e wahe. Te whai e se su e ne lotu, e tamai, ko eki ko he wani mo mamai. O ko whakawhitai atu. Ko e uhi he ko ke whakaha a ngahi me ani i he kainanga o e whanua. Kai fufui me ka kai poto mo ako. Ko whinanga lo pe ke pehe. Pia pehe rewa e se su. Ko tuko mai e ku tamai e mea ko toa pe. Pia wikai hataha tene ilo i e whoha. Kai ngata pe he tamai. Pia wikai hataha tene ilo i e tamai. Kai ngata pe he whoha. Mo ki nau tolu. Ko whiri e whoha. Ke whaha ngea ki ai. Ono mai a ki mou tolu, kua mapelu he ngahi kawenga mamafa, o ku mou fua. Pea te mou mawai hamalolo. Mou fua ai kawenga o kou loto ke mou fua, pea mou wako ia te au. He kou wanga malu, mo wanga whakaatui. He koe kawenga te uhiri atu ia te ki mou tolu. He kai te mou mapelu ai. He koe kawenga ia o ku maama. Ko e ngong lelei tonu ia oi eki. Bau whanau he pio ka laki. Lo i lai o ti. Ke tahane ngahi ngāwe na manako ai. Koe ngāwe koe whane maa mai. Iriwa koe maa. Tau nau whanau ai kou. Maa lo kai lai o ti. Mea nau manatu ki ai. Hene ngā au e koe ai. Iriwa maa. E koe taingua maa ke i reka maa tolo. E whaamu koe kai mahi koe maa. Ma whana koe maa waistan maki e taingai. Ka maha wena e pema whi whi maana e hua ke benga i ta whaki e lai utu e tau te tato. Hana na ngai totoi. Tana sio ma mea. O ilo mea maa tō lea koe nau. A si pēr nau tōru koe maa o kai lape. A tau koe maa. Nau ke i reka koe nau tōru. Tano ai tangata koe ni koe lai uti koe. Mua ni be koe tangata longo mo ui, tangata ngā au maa lo. Ka tōtō iwi ni ngā ue. Pea koe Sofia no i wha. Ka nau be beha ki tupu ake. Koe tangata maa whanga i lai uti masi. Koe toki i lai aha. Ene ngā ue. Ene hangi pia maa whanga. Maa ahi wha mui mui anu whakauri. Hiri koe ai. A wha mui mui lai uti ke whae maha ki. Sio mai pēi lai uti ai lo ia. Toi sia de whakauri, mai toi kai lai. Pātere la whaere, pātere la whaere.
Kata mo fifia. Kata on koe lai oti. E pēri mea ta. Whame tō mai maki tāntore. Koe ni mai mone mo ui. Tau whanonga whoki he tala noa koe e le taimu nei. Lau ai mo talaki e fola. Naka ke toki whai pai pēki nusilani. E whai pētonga. E whai tānge pā te le lawa ki ai. E lai uti. Iku mau pētoi tā pūni moia koe. Ke mahaino koe fola pe talaki pe kua mea pēa. Haka taimu tā pēku wahea ke whai whatongia i lai uti. O kua ke tau sio ki tau tolu e. The beauty of the gospel. E whakaofa o e fola. He taimu wāngai he tangatani o kalaki mea ka ti tau tolu. E wai pēma whakateki hono ulu. Taimu ne lau mai e. Kunyanga talaki mea. E wifo ke tau whanongo. O tau te whanonga i ei. Hau e fola. Whatu la mai pēwa nge kou kakano mai. E taimu ne hangai o talaki e fola mai. Manatu ke taimu na kei. Tawa bē la yuti ko. Lau mai ke Misa mai mea. Kone whanga mōpuna. Pau peke nau tūna do he holo he ngai polo kalama whai. Lau e wesi lau loto. Lau e pe me tangata he hiwa mo nau tō. Ha ini misi o whakaofu ofa. Ha ini misi ko ia he tau wakai kia he nai taha koe ni. Wawhi taha hiwa. Hangai tui tau whalaki ko whakatu ai. A tapu koe ni he siasi. O kui koe a tapu o e fola. Pea tō mau pe hei, a tapu tōlo e tai mea mahi ni, koe tau ko tō pe. E hanga e sia sio, whakamau inga ia i makehe, ai fola maa ni o nei o tua. Pakatanga ene ne ngai whamamafa e tui tapu whalaki. He aha koe ni e fola. Une hanga tala mai ka te i tātou. Aha ko tō pe ku tau kātonga ia e ha tapu o e fola. Une hanga whakamanatu mai e mua ni koe ni ka te i tātou. Ofai o tua mahano kakai. Ko taimu ko tau pete tau hangai o kātua ngai makehe ai fola o tua. Kai ngata pete tau whanong i ono talaki mai ai ofai o tua i ono kakai. Kau ne hanga ta kaki e tau taha ko tau pete ne hanga une whanong o ke fola o tua. Keha. Se toi whi hanga ngai mo ne au sia ai alo e fola ai o tua. Pe, ko e tau whanong o i hene fola. O tau au sia ia Kiristo. E whainga maari ko tau pio tama. E ko tu iau e. Whakaofa ni e gospeli. Na e au sia he tamai ko e ni. Ko i lai uti. E ko taimu ko tau pio. O ku wahi ake ni whaifatongia. O ku teu make he pia tamai o eki. Kene hanga tala mai e. Whakaofa e ko. Fola maa ni ona e tuha maki tātou. Maka no atu ia whae se su e ngongo le a koe ni. O tua ko whamalo atu. Ia te koe. O fufu e ngai misteri koe ni. Me ngai pot kau kua tomo ilo mea. Ka ke hanga wa. Whakaha e kai nanga e whanua. Whakaha e kai nanga e whanua. Kakai au ha. Kakai au whakahawa ho nau loto. Me nau mo ui. Ke nau lawa ha. Nau lawa tai. Me ofa fungani koe. Pakare mai misteri. Kai koe pa mua ka inga loto. Mai misteri. Tena mai se sua i tātou. Koe ki a tāte e loi e whoha. Ngata pe he tamai. Koe ki a tāte ni loi e tamai, ngata pe he whoha. Kau tau whia ilo e tamai. Koe e ki. Koe halai. Koe mo oni. E te tala mai lewa. E mga tiwa i tātou. Moki nā utoro kua whiri e whoha. Se whaha ia ki ai. Koe kau poto ma kau ilo mea.
Ka koe toko tāo kua. O kui ai taloni o folofola hene mo ui. Pe hene talaki ai folofola. O ne hanga toho aki ki tau tolu kia. The beauty of the gospel. Ke whakaofu-ofa o i ongo lelei. Pa koe hai whakaofu-ofa i ongo lelei. Tala noa kia Jesu. O ne tanga mai ka ki tātou. O no mai ka te au. A ko mawhasia mongsia. Ea, pa te wata maro. Tala noa e kia. Tala noa e ke kaunga. Ngā au e hit. Ko koe pia moa. Pe maa le wai kamenga. Pake tala noa ke tohe koto e aha koe ni. Koe ni maa ka kaya ngā tonu. Koe lau maari ka kaya ngā tonu. O ke he awhi ni maa e watua. Kaya ia whatanga ki ala hoko ka te ito. Koe waka e whakasesere e unau pehe mo pehe. Ka koe nau mo ui o kunonga pehe. Ka nau whianga ngai mo whainga ta. O kunau lau e nau tolu e tā kwa. E ku sivi ia e nau mo ui. Sivi ia e nau mo ui. Peto ki ha. O hangai kono sivi e kou lau. Toki haa sini mai e nau whi tapatapaki. Kau ngā perike me toi. O ko malawa bia hea. Malawa bia he hiri atua ni ma. Kau ngā ioke pa mai eiki. Pa te ke sia kua ke whainga tā mo mamahi. Koe ka whatu tā maki. Koe ka mea nge ke tau tea ia kita. I kai. Tau sio ki tau tolu kia. Tau kau ngā fua kolos pe ki tau tolu pa mai eiki. E whaia pia tau whakamaa nioni. Whaia pia tau whakatono hiai. Tamai ila yo tika di tato. That's the beauty of the gospel. Whaka-off here. By course, pity. Whaka-off here kua. O ku tana mai he tohi alo maa ka tiki tau tolu. O ku ui e ki tau tolu he o tua ki tau hoko koe ni whanau. Na kua no mo ni tonu behi. Ui e he o tua ki tau tolu ki tau hoko koe ni whanau. He wanga o tua whaki maa no lau maari ke ne o i ki tau tolu. E la wai ke tau kalanga i apata mai. Ta koe o tua koe tau tamai. E neo mai bea ngai whainga taa te tau whianga ngai pia moi. O kei huru a noa bea ea. Ai tua meri e neo wha maa koe pia mo. Ka wene siu pere e tua meri. O tana noa e gea. Off ai gospeli. Off ai tau hoko koe whanau i tau tolu ai o tua. Ke ne whakamanatu mai ka koe pia moa. Koe tau tua meri e uku. Koe ke whahatua tamaki aki ai. E koe ka hatai mea ma motu ai off ai o tua e te koe pia moa. Hai, ilalo whanua. Hangai whainga ta, haongi. E kai tene motu i ai koe pia moa. E tau hoko koe whanau i tau ai o tua. Pia naa moe mate. Hei kai peke lawa. Kau ngā perikin he tui. Kua ngai ni aku whainga taa. E whanongo, e tau whanau, nā mo tau tolu. E wholofola e o tua. Pea hoko koe ha. Koe mawanga taa poa ki maa ki tau tolu. Mawanga hiwi moe maa loki e tau mo ui. Sai peke tau. Sio pea tau pe lau mea he Facebook a mo e hafua. Nai hoka te ki mea i whea, nai kea te ki mea i whea. Kai pai pera tole wholofola ke tawha aki. Ko ngai ne whainga ta. Weri o tau teni ngā tau tolu ki ai. Ta koe whamana tu e whai ta mai o eikio ni ta koe pia maa. Ta wange a whio angai wholofola e tau mo ui. Wholofola e tau loto whare. A koe e tau whanau. Tau whangamoko punaa. E nau manawa i e whakaofa i gospeli. Whakai aho e nau mokoi. A koe lotu e whai e Jesu. Ko whakamanoa tu tamai. Koe wia ko fufu e ngai mian e kau pota mo ilo mea. Ka te whakahaa misteri koe ni. E kai nanga e whanua. Whatawange. Koe tala noa whungani o ilai uti. Kali wai pe mo ta mo ui ki ta tol. Ko nga whainga ta koe. Matawang ki ta wanga tu waki atu ai. Whaka off ai gospeli.
he tau rea me tau toa mo ui. Awa e hanga he whainga tanga mo ui. Polo kai pono nomi ni tau toa. He tau weke weke. He talaki e ne o wha. He tau rea me toa mo ui. Patang ila iuti. He tau kukina ko he eki. Ta mau loi ko mea vai vai pia koa. Nea ma toa mo ui. He hende o wha mo ne whai mesi. Waka mai e ne wha mo ne mole he te wha. Pea ko tui. Fia lahi au pita. He riwa. O foki atu. Horoa ho kakahalo i mamani. He. Tala te maa ofa. He riwa, family. Pea ho whaka mai ka tana siungo maria ho mea ke tau tukangi e loto. Hei. Ai ngā whena ke mo mea ke kolonga. Tau mo moia ko tau e ko toa tau ngā lotu. Tau ngā kore hu whaki. Kore pe tau whaki ai o toa. Lau maari o lai o ti. Ta maa whanau pai a mo whanau. Tau kore ko tau eki ko Jesu Kristo. Ko uiao se tau tō tā koe ni ko Timote. I lai uti Tongotea. E nāne pehe, ko au pea e toi tuu, toi mo ui. Ko iau tui kia te au, e mo ui a neo ma pe ko mate. Te ko iau toa pe ko mo ui, mo tui kia te au. Te kai au pito ke ne whila vei koe mate, o tā ngata. Whakatawange, ko ho tau takaua, ko ilaiuti Timote Tongotea. Tēnei mau ai pale ko palamesi, kia teki nau tolu, o ko nau puke puke ho o wholawhola. O mau koleni i he tui. E kie tani mai mau koleni. Whakatawange eiki, ko e mālohi o i toi tuu, te neli liu ai mate ki he mo ui taingata. O ku mau koleni i he tui. E kie tani mua e mau koleni. Eiki, whakatawange ko ho se wāniti, tēne inasi whakataha mo o kau mā oni oni, ai fia, māma, mo e nonga ho langi, i ho awhi o anga. Oku mau kore eni i he tui. E kie tani mua e mau koleni. Eiki e, whakatawange, ko ki mau toru, o ku mau tengi hia. Ai pekia ho mau toko tahani, te mau maa usia, e kalasia whakanonga, ho ofa. O ku mau kore eni, i e tui. E kie tani mua e mau koleni.
whakatauange eiki. Ko ho'o palo mesi, tene whakamalohi e mautui. Ke mau mo ui, mo siosi ai pē. Ai aho, e tau ki whakatataha ai ki mau tolu i he wani. Ok mau kole eni i he tui. Kore o whakamaria e whamāpopo ke Taulotu. Stova Maria, mo kalasia, e te koe e ki, mo lea na koe e te pite kua me, kai tāme tina na kua na Jesu. O Maria, kai e kua, iu kia mātoa. Kupanga te mau kore ni a Kristo, o alo tāko mau e ki.
ke hoi fua fina ngalo tua ke tau tamai mafi he tau whi lau ni. Whi lau moia te. Ke tau lotu. E kia mau taha e sa kalametani tuunga koe ala ofa Jesu Kristo. Angai hofonga moa. Ke ngai mea ofani. Te atari ha mau tō taha koe ni. Ko Timote ila yuti Tongotea. Ki o merino o kutai ngata. Mau kore nea Kristo ka kumau eiki. Amen. Tawa ke afia de mau tonu ai eiki. Iki hake o mau loto. E tau whea ha whakawhetai. Ki he eiki koho tau o tua. Mai mafi mo tua mo tai ngata ma whaile nei ma wai beba me feitu o toa peke whai a whakamalo ke awhia nā. Ko ho iwi nā ne whanau i ki mau tolu. Ko ho polo mi te isio ne tataki mau mo ui. Ko ho whekau ko ke toki wete ai ki mau tolu me anga la. Ka mau toi whoki ke kere pe koe nai whakatupu aki ki mau tolu. Pe atunga i pe kia whakahawhi ho alo o ku kilala haki ai ki mau tolu he o fola. I langi ai toi tu. Pea ko ia. I mau fia. O mau hiwa i ho langi i ho taha mo hiwa i kau angelo langi. O mau pehe mau ai pe. E kia ko koe pēr whungani maoni ni pe ko koe pēr whoki ai tu buanga i maona ni kua pē. Pe ko ia mau tau tapake ni ai kia te koe i te a whitau lalo whakamaona ni a ngai mea o whai. Tangi te iwe lau maari e maoni ni. Koe uhi kai hoko ia koe sino wa moe tā mau eiki ko Jesu Kristo ia koe mea taponi ko lau maari e whoki maki mātou. Ia manaki ke ni tuanga ia ke peki ana ne toa e maa me whakapitai. Kene toki paki de watu whaki kene kaua ko ngā mone pehe. Mo tau eni ma mou kai kanto me iai. Ko hoku sino ene e tukuangi ko hiko ki mau tolo. Te a hina ne bē nau tau ma whana ne tō whoki ka mo i pū. O ne toi whakawhita i ai te.
Wang dia begini kawa ko nga mani pehe mo to en mo mo ino ka to mi ai. Ko i ben ho to to ia ko kawa fo o ai la wi ko nga pe ta ta. E di ni fo kia ko ia ko mo to mo ka ka to be. Ai fo ka mo ia ya mala. O fa ni ko fa mana to. Ko mi si te ria ni oi tui. Fora mana tua dia bikia ba mo toi tu ho alo pe ko yo tu ngai ma mo ya kien ke afiona ai ma oi mo ui ba mo i bu fo ko hui ta ngata i o ma toi fora fita fo kia te ko ko ha ko ya fita la lo afiona tu ko mai ke ma ono no atu ke fai ho tau hi he lo to nga ho a iki ya o ko ma toi ko ne ma ya tu fo ki ke lo to ya be ding ma to lo ai wo ngata ha tu ngai nga o la ma di ma on ni jadi sino ba mo tangata au Kristo ai ba amene kina ke mau kaunga tani whakataha. E kie ke hangai ko fonga ko moa. Ki ho siasi ai lo tama mafola to e fonga mamani. Ko hui ke tupure kina i be ai fia fo fani hono kakai. Pe ko ma tu tampo ko leone ho fulu ma pa. Pis Stephen Law au mau e piko po mo fa hinga tampo hono katoa. Hono kato. E kie ke afio ya le moa ho tamayo eiki ko Timote na yuti Tongotea ai ko ke ui kai ke ne hiki atu me mamani a honi ke tuku moa ke te a honi nai kaunga mamahi mo alo i hene pekia tawa me foki ke ne toi whakataha mo ia hene toi tu e kie ke afi tala la me moa ko mau kai nga koi ngana toki maa lolo ma manaka toi tu kai mai kai nga pekia fua bego hiki na mata ia hulungi au fofonga a fei tala lo mai mo te ki mau tono ni hono ko to ko hui ke mau kaunga ma wai mo tanga ta pa da mo maria me fai ta bo ai o tua sanga to so se fo ko hono ha ka apostolo mo no ia ka mai ka ma ni po pe e nau fa ka hoi fuai a pio nai la lon ma fa ka vin ki ai ko to gloria ki a pio to nga be alo ko Jesus Cristo. Koi uhi ko Jesu Kristo padamana fio pe atunga fogia te ia. O go faya geni ai ke te koi atua ka tamai mafi. Whakatapa me lau maari e maa onioni. Ai langi mo gloria Fakaosi. O taingata pe a taingata. Lotu ne ko nikina kita antong ke Yesu. Ma kama yo heva. Ta bua wa pa. Ko kama yo kuriana. Wa yo final na ma. Ni ko yo heva. Ma ya ya pa. Ai fa mo le ma. E kama fa mo le ma ko fa na ma de ma ko. Awa na ya ki to ma ko ma ya pa ta. Ia mau tanya tu whakahau whiki mau tolo me ngahi ko vi fua be. A whi tau lalo ke tō kai be ai meri noi he loto a mau ngahi aho. E tonga toko ni mai ho alo whata wange mau nofo tawatai nai me ang halapa mo whainga tangi a fua be. Ka mau nofo tari whaki ai be ke toi haina mai ho mau whakamo ui o Jesu Kristo. Tai ngata, pia tai ngata. Amen. E ki Jesu Kristo na ke folo-folange.
Ko apostolo pehe go atu ma mo tolo ai merino ko apia merino go fo aki atu ma ki mo tolo. O ana ki afio ke ma wa hala ga ki tu yo eklesia. Ya ke tu mai mo ma tolo ai merino ko mo wo ata ho pure anga. Ayo ke afio mo pure ata ngata pe ata ngata. Oh, wanga to ma wa pe ti mo tolo ai fie ma rie ai eki. Kono ngai tui ki tau whewha mua meni no Kristo. Ko ene a ke no ai o toa le fua mo a venga hala mamani. Mono ia ta ko kina o tolu foka fe ke ka to anga alo e o toa. Ka ta le hale mai o lo to fare.
ke tau lotu. E kie, ko ke whaitoko nia mua. Tawange ke whaitoko nia mua he whilau aho si. O mau tō taha koe ni ko Timote i la iuti Tongotea. Pea koe uhina ne tari e sākanga me taho alo o wha. O tawange ke ne kau mo kau maa oni oni. Ai e kunau taha mo Kristo. He koe eiki a ta ingata, pe a ta ingata. Kada me filala. Sai ngā whina. Ki mua tau tata alu i hono whanonga anga. Ke tau tata whai mua hane tatau. Mua tau tō taha koe ni ko Timote i la iuti Tongotea. Pea whatau ange koe tau whakamāwai ha i tau ofa kia te ia. Peke ne whakamāwai ho tau mamahi. Mo whakakaukaua i tau tua merie. E ai ha aho i taha. Te tau toi whailonga ki whia. He hanga he ofa Kristo i kuna ia mea koto. I o pea mo mate tene whakaauha mo ia. Wai ene baptaiso. Na iu. Oho iai koe koe. Whanau. Eiki. Ege lawe mono ai ngai kāpua koto pe. Wai whakaafu ofa i pōs peri ngai saka. Koe ni ko. Koe whamanatu e bea te koe. Te tewe te whokti api nautama. Kinse ne sida moe mula. Whamanatu mai ai bea. Talaki. Whaafu Whora. Engi. Whanau ka moho lotu. Mai lotu ai ko sesu. Pānam ka kāngai bea ngai whaifatongia ko iai lotu tau. Nā pe tau tamai. O motari ana lau maari e, awia ke o tua ko e whunga ni mā olonga. Mo o mi kau mā oni o tua o toko ni ia. Mo o mi kau angia loa eiki o whakapitau laki ia. Tau ange mo Kristo i la iuti, o kune ui koe. Kene awe koe kia te ia pe. Tau ange ke taki koe he kau ange no, ke whata o e palahame. Eiki e, tu ange kia te ia e whia maari e tae ngata, pe kene hulungia i ho māma o tae ngata. Ke tau lotu, halata mai. O ku mau whuakia, ki o mau toko tahani, ki o tōku puinima. O ku mau loto tōnu ngā whakataha mo ki nau tōnu, o ku nau pekia i a Kristo. Tene toi tū hake a whakamui, o whakataha i pe mo Kristo o taingata. O ku mau whakawhitai ki ho a whio. Koe uia koe tāpua ki ko ke o mai, ko se o mau toko tahani lolotonga ene mo ui laloni. Ke whakahaa ki aianga ho tau hi whakaeta mai ke te ki mau tolu. Kai maa whoke mau kau ngā mea mui kau maa oni i a Jesu Kristo. E kie, ko whonga hi ko he mau kore.
Tali fia mua so mau toko tahani ki palataisi. Pea ke toko ni ki mau tolu ke mau lama fe whakanongononga aki. Ai lota maa ue mau tui. Kai oua ko mau toe whakataha mo so mau toko tahani o tae ngata. Mau kore mea Kristo ko mau eki. Kata ko mea ki kolunga ke tau hiwai. Apa mea tua. Tawange ke taki koe, Timote la yuti, Tongotea. E kawange lo ki palataisi. Pea ke whakapitau laki mai ke te koe kau mare tire. O taki koe ki he kolo tapu. Ki he Jerusalema fo o mo ta ingata. Amen. Amen. Te reo le tau. Ko haere. La yuti, whae toka.